Mana yang lebih dulu? Telur atau ayam? Mana yang lebih dulu? Mana yang lebih dulu? Telur kenapa? Tapi lek telur dhisik, kan telur teko ayam. Ayam dulu. Enggak telur. Telur. What? The ayam has to make the telur. Nah, Ayam. Ayam. Yes. Ayam dari telur. Yes. Tapi telur dari ayam. Telur. Kenapa? Kan tadi tanyanya telur dulu. Ayam buat telur. Kan kalau nggak ada telur nggak ada ayam. ya tapi telur juga menghasilkan ayam. Iya, ayam dulu terbentuk dari bakteri. Ayam dulu. Ayam. Tapi telur dari ayam. Iya, emaknya ayam. Ayam. Iya. Tapi ayam dari telur. Get your red eggs here. Freshest, the healthiest, best eggs. They're straight from Kadiri. Check them out. Red egg!